АхьмадулХьаджи. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Тахана Шелан кӀошта вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла иза, дуккха а бежнаш яхкийтина, дӀаекъа кхин бежнаш яйа а яйина, жижиг дӀадоькъур долуш, гӀийлаче, мискаче дӀаекъа нийят ду. Вай паччахь, Дала Ӏалаш войла, даима хӀокху Шелан кӀошта, кхин йолу хӀокху республикера массара районашка дӀакхачош, онда сагӀанаш дохуш ву паччахь, паччахьан нана Аймани-Хьаьжи, Дала Ӏалаш войла, иштта паччахьан нийят долчунна тӀера Дала мукъ лахь доӀанаш а деш дӀакхачо нийят ду вай, Дала къобал сагӀа дойла. Рамзан долу нийят жижиг сагӀа дойла. Дала къобал сагӀа дойла. Айманин тӀера а, Рамзан тӀера а, цуьнан ден Ахьмад-Хьаьжин тӀера а. Дерриг паччахьан нийят тӀера жижиг сагӀа дохьуш даьхкина дара. Вай Дала къобал сагӀа дойла Рамзани, Аймани, Ахьмад-Хьаьжин тӀера. Дерриг хьуна Рамзан долу нийят жижиг сагӀа дохьуш. Дала къобал дойла оцу Рамзан дена, Рамзанна, Айманина тӀера. Дала сагӀа дойла аша лелош дерг, ша дерриге. Дала сагӀа дойла, Дала къобал дойла шен дага мел лаьцначунна тӀера. Дала сагӀа къобал дойла Айманина, Рамзанина тӀера, везан Дела. Дукха нах къастор дара цара. Дала сагӀа дойла Айманина тӀера, Рамзанина тӀера, Ахьмад-Хьаьжина тӀера. Дала къобал сагӀа дойла Рамзанна, Айманина, аша мел лелочунна Дела реза хуьлда. Рамзан долу нийят жижиг сагӀа дохьуш. Дала къобал сагӀа дойла Аймани, Рамзани, массеран а, везан Дела, массо а бусалба нахана тӀера Дала сагӀа дойла. Аймани, Рамзани, Дала къобал сагӀа дойла, Рамзанин нийят Дала къобал дойла. ХӀара цуьнан сагӀа бахьанехь лаьтташ ду-кх вай. Дала къобал сагӀа дойла церан.